Hello, friends. Agency Kardom Kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long Kelangara do an Fanstame la pen pinile thot nali tuma pana kiwan pila bangke Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Avarsai puthak sinang wan piglo la sinali tum la so video long ke thek pon long ji la bangke kopia Voreng Avarsai ma kon ana pu sa vacancy sidoma kachar leng deng ko an sinang ji ma last date command tuma la so details mas nali tum la so video long thek pon long ikpo nali tum la so YouTube channel long jong sin nang ka humri milang tulte ka chinghon pen subscribe ikon la pen videos tame nali tum share ponigon tani non pathek pen lang polonang la pen chethan polonang tani non pathek pen chethan polonang advertisement for the post of non-teaching staff government model college daithoroi Karbi Anglong hin pensi kapiklang polonang litum dak advertisement alu along stami thek ponlong ikpol la pen ladake tok pona teng polotang te government in the higher education department hin pendak nalitum la letter numbers tame dak thek pon long ekpo la pen jongsin nalitum jogdun ikji pulote standard form mat assam geje part 9 puta pupon la so form nalitum ari deng dunang pon la pen la so form no se details ko nalitum fill up nang po address pen cheng pon log nalitum employment exchange number photo hai hu istami nalitum pabon nang po la pen apus la bang nalitum dak thek pon long ikji grade 3 along kithom andak apus bang people no number is long mate dak number 1 long library assistance afans tame apus labangki isido la pen junior assistance afans tame dak apus bangki hinido la pen son dak thak dak junior assistance puthot da isido nalitum jogdon example de jogdon tame la pen la son lo kiching sida nalitum thek pon long ji library assistance fan bangke da UR lapen RP category tumpan chot lapen OBC MOBC lapen RP da category atumhan junior assistance tame putha da number 5 long nali tum thek pon dia tha grade 4 long bangta pho andak apusto nali tum dak thek pon long exi kichengsi la bangke grade 4 RP category tumhan UR lapen RP tum handa ACR lapen OBC MOBC atum fans tame dak pipon lo lason dak thak dak ST plans atum fans tame dak pipon iglo lapen unreserved longs tame pipon iglo nalitum dak thek pon long ekpo la Ning Kehang abang fu mate abang fiatum jong si jogdun example de nalitum jogdun ektame lapen kechar leng deng kinang ji labang ke lason lo education qualification for grade 3 labangki graduation onangpo arts science commerce azat stream tentacho lapenda computer knowledge dunangji diploma dunai 3 months duration mate chiklojon tham la diploma ke entang tumnai lapenda candidate should have the knowledge of typing in MS Word and simple Excel lapen candidate having working experience in similar fields are the desirable the selection no kachar leng deng bang graduate unang po arts tame science tame lapen commerce tame azas tame da chiklojon thom la diploma bang donang po computer diploma bang ke lapen computer anat MS Word lapen sample Excel anat tame nalitum dak knowledge bang donang po lason lo lapen grade 4 apan labang ke nalitum dak theklongji education qualification kinang ji labang ke it's SLC ane pass nang po lapen puthot da age limit ki pipon labang kanali tum lang po ningo 40 years pen aki ong kali de nang po mate abat kali de nang po lapen alang litum dak calculation ponji labang ke 1st January 2024 pen sa dak calculation pon lapen in service candidate have to apply through proper channel with an NOC from the appointing authority mate appointing authority along penalitum NOC labang pona po dak candidate must submit PRC and must know the local language lapen hola ka apply dun vekji abang fu abang fitum stame nalitum PRC bang donang po lapen dak local language labang ke nalitum thek nang po lapen chini nang po lapen application fee labang ke grade 3 atum fan 500 lason thak da grade 4 atum fan 300 and se pon bomlo lapen kitab nang zia dim labang kenali tum principal government model college daithor Karbi Anglong payable at SBI Murphuli branch account number nali tum dak pen thek pon long exil so account number lapen
SB la IFSC courts tami dak pipon lo so account number long sen nalitum thap nang po lapen the payment received along with the application must raise the undersigned within 15 days from the date publication of advertisement. The college authority will not responsibility for the postal daily. Asinalitum form ta nalitum fill up nang po la pen hala nalitum se payment pilo pulo tang tela so payment receipts tame nalitum la so form alogot nalitum pido nang po mate pabondo nang po la pen nalitum thondam nang po mate jogdam ik nang po jong si la 15 days pen abad jong nalitum paderdun lo pulo tang te alang litum reject pon po la pen alang litum thang response ta pp si da pen kitok pon lo lasinalitum jong se jogdun example te la 15 days pulo te non 10 days bag dolang nalitum prabjen pen jogdun igon la pen the kitok pon do TA will not enter that of the candidates call for interview incomplete deputy application rejecting the time security and no call letter will be issued such candidate. For more details please visit college website lasinalitum college website long le dampens tame details labang ke nalitum chini ponik po nasipini Voreng Avarsai APUTHAK labang ke lason lo nalitum jogdon jipul de jogdon tame PAKLANG pon labang ke government model college Daitor mate Karbi Anglong hin pensi PAKLANG ponik lo na pen apos bang ke dake kido okay kali nalitum ninghang pole jogdon ego la pen ninghang he polte la bang ke ninghang he delo stame kiser bang pute nalitum ting ni eri la so videos tame nalitum palang nang pura Karbi Anglong rat pot fan share pon ego tangke pini la so information mate la so Voreng Avarsai APUTHAK bang ke nili la ansikang ton pon ik po la si dumi thakmi kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fan stame nili hin pen cardom to change your